Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, 2025 сылга Зарница 2.0 диэн оонньуу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 80 сылыгар уонна Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар ананар. Зарница оонньууну ыытарга Сахабыт сиригэр бу сылга олунньу үһүс күнүгэр оскуолатааҕы талыы түһүмэх ыытыллыбыта. Ол курдук кулун тутар бастакы уонна кулун тутар бастакы күнүттэн муус устар бастакы күннэргэр диэри муниципальнай түһүмэхтэр ыытыллыахтара. Муус устар бастакы күнүттэн бэс ыйыгар диэри өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэх буолуоҕа. Эргиэннээҕи конкурска кыайбыттар федеральнай уокурукка тиийэн бэс ыйыгар уонна от ыйыгар кыттыыны ылыахтара. Оттон Россия таһымыгар Зарница 2.0 диэн финала балаҕан ыйыгар ыытыллара күүтүллэр. Күн бүгүн уол оҕону төрөөбүт дойдунан киэн туттуу, эппиэтинэстээх буолуу тыыныгар иитэр сорук турар. 2022 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев салайыытынан төрөппүт сэбиэтэ баар буолбута. Сэбиэт иитэр-үөрэтэр үлэҕэ кыттааччылара условияны тэрийэр, төрөппүт уопсастыбаннаһын үөрэххэ тиһиктээхтик кытыннарар, туруоруллубут сыалы ситиһэр, кыһалҕаны быһаарар суоллары тобулар, биир сомоҕо буолар соруктаах диэн үлэлиир. Билигин Зарница туһунан бастакылар хамсааһыннара, уопсастыбаннай художественнай хамсааһын Саха сирин аҕыс салаата биһиэхэ анаан тиксэрбит видеоларын билигин биэриэбит иннигэр көрөн аһыах. Меня зовут Попов Никита, я командир отряда Дома и армии города Якутска. Приехали с Якутска. Самым сложным испытанием Зорницы это была военно-тактическая игра. Все команды боролись. Мы, к сожалению, проиграли, но мы станем сильнее, мы станем выше. Мы нашли свои пробелы, мы их устраним и приедем сильнее в следующем году. Мы военно-патриотический клуб «Джулос» выиграли в тактические игры, стали чемпионами. Было сложно, особенно в финале, но мы сделали это. Көрөрсөрбүт ити курдук бастыгылар хамсааһыннара биһи бириэбитигэрынан тиксэрбит видеоларын көрөн астыбыт. Ити курдук Зарница 2.0 диэн бу муниципальный күрэҕэ дии. Региональный. Ити Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ буолбут түгэннэр биһиги көрөн аастыбыт. Арассыйатааҕы Арассыйаҕа Зарница 2.0 байыаннай патриотическай оонньуу саҕаланна диэн бүгүҥҥү биэрибитин бу тиэмэҕэ биһиги туһаайабыт күндү көрөөччүлэрбит, онон быһа эпииргэ үлэлиибит. Төрдүн 2 38 97 уонна 89 14 279 22 62 диэн түлүпүөннэр нүөмэрдэригэр эрийэн кэлэн эбэтэр суруйаҥҥыт биэриибитигэр кыттыыны ылыаххытын сөп. Кэнчээри ыччаты төрөөбүт дойдуну таптыырга, өй-санаа, сиэрдээх буолуу өттүнэн иитиигэ үлэ, үөрэх кыһаларыгар хайдах ыытылларый? Оҕону дьулуурдаах, тулуурдаах буоларга үөрэтиигэ ханнык табыллыбыт холобурдар, уопуттар баалларый? Бу онтон даҕаны атын ыйытыыларга бүгүн биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт хоруйдары биэриэхтэрэ, санаа үллэстиэхтэрэ. Бүгүн биһиэхэ кытта кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Павел Анатольевич Судико, Бүтүн Россиятааҕы оҕоҕо уонна ыччакка аналлаах бастакылар хамсааһыннара уопсастыбаннай художественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын бырайыактарга салайааччыта Зарница 2.0 бырайыак куратора. Афанасий Афанасьевич Сергин буойун ыччаты бэлэмниир байыаннай спортивнай киин дириэктэрин солбуйааччы. Үтүө киһи. Георгий Иосифович Лебедев буойун ыччаты бэлэмниир байыаннай спортивнай киин методист-инструктора. Түгэн. Владимир Ефимович Тарасов, Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччыта, физкультура уонна Ийэ дойдуга куттал суох буолуутугар уонна көмүскэлигэр төрүтүн учуутала, Мохсоҕол байыаннай патриотическай кулууп салайааччыта. Браво, Итиэннэ биһиэхэ оҕолор бааллар Тихон Винтоняк, Горнай улууһун Афанасий Осипов Бэрдьигэстээх орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, Мохсоҕол этэрээт хамандыыра. Төкөһөнөн. Уонна Даниил Антонов эмиэ бу оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, Мохсоҕол этэрээт политруга, Хабаровскайга буолбут Зарница күрэх үрүҥ көмүс призера. Үтөкэһэ. Дьэ, бу курдук биһи кэпсэтиэхпит. Ото те киириигэ көрбүт видеоҕа көрөөччүлэрбит бэйэҕит даҕаныттан оҕо һааскатын ханнык түспүт буолуохтааххыт бары кэриэтэ отто ити аҕа дойдуну көмүскээгиччи күннэригэр биһиги таҥнан ити курдук маршировкаттан саҕалаан араас кэккэ тэрээһиннэргэ кыттыыны ылааччыбыт. Дьэ доҕоттор, бу быйылгы тэрээһин туһунан бүгүн биһи үгүһү кэпсэтиэхпит, хаһан хайдах буолуоҕай, кимнээх кыттыахтарай, туох сылаҕа суруктааҕый, ол туһунан биэриибитигэр бүгүн сэргээн көрүҥ. Зарница оонньуу көҕүлээһин сүрүн сыала тугуй диэн биир сүрүн ыйытыы туруорукка, ол оннуттан бары биир ханааты үллэстиэххэ. Бу бэрдьигэстээх хаттан ыалдьыттыыр дьон эргиэҕэ. Бу оонньуубут сыала-сорго туох диэн эйгэ ханаалаххытый? Зарница 2.0 то билигин биһи билэрбитинэн бу Россияҕа билиҥҥи балаһыанньаҕа. Ага, тон тугун ылан эрэр, учуол эттэххэ оборотун ылан эрэр оонньуу буолар. Ону төһүрүн сыала диэн оҕону патриотическай иитиигэ тардыы буолар. Уолу уол курдук иитиигэ. Онно таам үчүгэйэ диэн бу билиҥҥи олоххо эппиэттэһэр көрүҥнэрдээх диэн оттон бэйэм сыаналыыбын. Барыта аныгылыы буолар. Ол үөрдэр. Билигин оскуолаҕа үчүгэйдик айыннарыахха наада. Өттүн күүскэ айыннарыы. Оттон үлэ хаҕаланан эрэр дии саныыбын. Билигин холобур требованиянан туох баар буолуохтааҕын иһин уже ыйыталаһан заявка түһэриитэ буола турар. Оннуттан военно-патриотическай кулууптар иннэ иһиэттэрэн үлэлэрэ күүһүрүө дии саныыбын. Сөп, дьэ, Павел Анатольевич, эһэн Көҕүлээһин сүрүн сыала? Бу уопсайынан кылгастык Зарница оонньуу историятын кэпсиир буоллаххына, 1967 сыллаахха Сэбиэскэй Союзка военнай реформа буолар. Ол эбэтэр үс сыллаах улуусбаттан икки сыллаахха көһүүгэ бу биһиги боеспособностьпытын, кутталы оһохпутун хайдах хааларбыт диэн түгэҥҥэ основы туох диэн киирбитэ дии, предмет киирбитэ дии, безопасность, это туох диэн курс начальной военной подготовки диэн киирбитэ. Ол курска буоллаҕына эмиэ үс түһүмэх харахсар этэ. Алын сүһүөх, орто сүһүөх уонна үрдүкү сүһүөх диэн. Ол бүтэһигэр военный патриотическай оонньуулар буолаллар этэ. Оттон туох теххөбүй аһаҕас халлааҥҥа таххан уже практикаҕа бу оскуола олорон үөрэммиттэрин барытын практикаҕа тиийэн зачет туттарыыта диэн буолар этэ. Хэп онуттан онно буоллаҕына 37 регион кытта сылдьыбыта, 67 сыллаахха ол Крымҥа буолбута Феодосия сыспат буоллахпына. Онно онтон ыла бу хамсааһын күүскэ хайдан бу аҕа хаастаах дьоннорбут иһин бары өйдүүллэрэ буолуо. Бу Зарницаҕа хас биирдии оскуолаҕа хас биирдии дьиэ кэргэн бары билэр оонньуулара буолар. Ол иһин билигин оттон бэккэ диэн билэрбит курдук хаамай наадалаах кэмэ кэллэ. Бу оонньууну сөргүтэр. Ол иһин 2-0 диэн ааттанар. Хаҥаттан сүгүрүй урукку көлүөнэҕэ сүгүрүйэн билиҥҥи хаҥа оонньууну оҥоробут диэн ис хоһоонноох. Ол курдук бу биһи бэккэ бэлиэтээтилэр туох диэн билиҥҥи кэмҥэ эпкэпиэттиир диэн. Ол курдук дрон көтүтүүтэ бу биһи этаптарбытыгар киирдэ. Уонна оттон ити инженернэй туох өттүгэр бу оҕоҕо профориентация өттүтүгэр сүрдээх туһалаах уонна уопсай кругозоргар сүрдээх туһалаах тэрээһиннэр диэн бэйэм бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сөп, Ира. Напсасыч. Онтон Зарница 2.0 оҕону бары өттүттэн иитэр. Патриотическай өттүттэн буолбатах. Эт-хаан өттүттэн эмиэ иитии баар. Уонна бэйэлэрин команднай духтарын сайыннарар. Уонна личностнай качестволар эмиэ быдан көстөр. Итиннэ оҕо араас ньымаларынан дьарыктанан бэйэтин туспа туспа ордук тугу сатыырын үөрэтэн уонна бэйэтин көрдөрөн сайыннарыан сөп. Күрэхтэһии буоллаҕына күүстээҕи эрэ баһаарбат, саҥа саҥа туох эрэ ньымалары, саҥа технологиялары киниэхэ киллэрэн уонна өссө дальше сайдарыгар туох биэрэр мотивация биэрэр мотивация биэрэр. Онон буоллаҕына мин санаабар ити Зарница 2.0 күрэхтэһии алдьархай үчүгэй туохтаах туруктаах эдэр ыччат араас саҥа военнай эрэ үөрэх буолбатах холобур киһини быыһыырга киһини араас өттүттэн араас туох технологияны туттан хайдах сайыннарары хайдах туттары хаптары үөрэтэр уонна кинилэр туохтарын возможностарын көрдөрөр Ону ити оҕолорго ынырык интэриэһинэй, интэриэһинэй уонна бу все-таки туох элбэх оҕо кэлэн мустан команданан бэйэ көссөн араас өттүттэн сайыннараннар маннык бэйэлэрин хайдыыларын көрдөрөннөр хайыыллар көрдөрөллөр короче. Сомоҕолуур курдук болар буолар да. Сөп, Георгий. Эн көрүүгэр? Ата мин көрүүбэр мин уопсайынан оҕолорго туох буолуо диэхнибин хас биирдии хамаандаҕа туруорбут задачаларын толкуйдаан бэйэлэрэ быһаарыналларыгар бастатан туран онно биир команданан үлэ хааныгар олус көмөлөһөр буолуохтаах. Так уонна туох диэн Арый билиҥҥи зарница арый урукку зарницатын атын көрүҥэ арый тактическай подготовкатынан арый атын соҕус көрүҥнэрдээх барыта билиҥҥи оҕону иитээһиммит даҕаны эмиэ арый атын соҕус. Уонна уопсай биир туга эмиэ санаабар инники көлүөнэ инники көлүөнэбит хайдах бэлэмнээҕин көрөөһүҥҥэ уолуйаһын. Уонна хайыр булабыт холобура ити хөпкө билетэтиитте холобура ити олоххо араас өрүттэргэ бэлэмнээх буоларгар быт ити киһини быһыырга аҥардас маршировкара диэн буолбакка Байыаннай эрэ туох буолбакка дьиннээх олоҕор киһи араас киһини хайдах быһыырга аны ити технология ити дроннар холобур байыаннайга туттубаттар промышленностька сельское хозяйствоҕа онно манна тутталлар уонна оҕолорго ити интэриэһинэй кинилэр холобур баҕар хаһан да көрбөтөхтөр дроннара буолуо Олох атын моделлэрин олох онно сысталлар аҕай. Онно барытын инник бэйэлэрин үчүгэйдэрин көрдөрө сатыыллар. Билигин биһиги тохтобулга барыахпыт доҕоттор. Бэт икки мүнүүтэлээх угуй кэнниттэр кэлиэхпит. Бииргэ буолуҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ, суруйаарыҥ, оннуттан баҕар тугу эмэ этиилээх буллаххытына эмиэ биллэ сылдьаарыҥ. Түлүпүннэри билэҕит, тэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Зарница байыанна-патриотическай оонньуу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ олох үөһүгэр биһиги саха телеметигэр быһа эпииргэ кэпсэтэ олоробут, санаа тастаһабыт, онон бииргэ буолуҥ, көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ биэриибитигэр бүгүн Горный улууһуттан Бэрдьигэстээхтэн ыалдьыттар бааллар. Маныаха оттон бу Афанасий Осипов народный худуоһунньук аатын сүгэр Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бааллар. Дэбилиоттан оҕолору кытта билсиэххэйиҥ. Баарын киригэ Пеппи, Тихон уонна Даниил диэннэрди. Дьэ, Данила, ыйтан хаалыаххыттан ити эйигин билиһиннэрэргэтэн аастым. Эн бэлиэр бу күрэх үрүҥ көмүс призера эбиккин дии Хабаровскайга ыытыллыбыт диэбит да. Ити хаһан буолбутай? Ону итини кэһэк кэпсээри баһаалыста. Тох. Август. Былырыын дии. Былырыын августка Хабаровскайга айнаабыппытыгар хаста күрэх буолбута. Огневой подготовка, атын бартын өйдөөбүт буол. Тох. Пожарная эстафета уонна личное соревнованиялары Онон мен бэйэм кэммин ол республиканскайга политрук диэн хоох буоллаа Ону күрэх иннинэ туох кэпсээбиттэрэ туу ханна хайыырга Военнар кэлэннэр дьэ. Наата ыарахан оһох этэ так. Сүбэлээн хайбэт билдэхтэр дибат. Дьонно Хабаровская тиэн күрэхтэстин. Хайда быглаахтык ааста. Үчүй. Бастыы оппут буолла дьэ. Тоҕо дьаххаби. Барыгытын мунньубуттара бииргэ. Онно задача туруордулар да. Хэттис класс кэнди? Хэттис класс. Хаһыс класстан холор бу? Манны бу хамсааһыҥҥа ылсаҥҥын Бэһис алтыс класстан. Республиканскайга дьарыктанарбыппыт. Ох, апрель хүрбэ үһүс сыллаахха. Онно дьанырыктык тохтооппут, дьарыктаммыппыт. Бэйэҕэр интэриэстээх буллаан дьон. Ордук тугун сөбүлүүгүнүй бу Зарницаҕа? Зарницаҕа патриотизм. Туох дойдуга туох куоракка диэн баҕай. Оту холобура этэллэр ди киһи хамаанданан холобура маннык сылдьарга үөрэнэр игин диҥҥэ. Холобура хайдай хамаанда маннык биир сомоҕо буолар бэлэмнэргэ игин. Итими бар булла дибит ити хачы. Бар. Хамаанда барта бии буолтаах. Биир киһи курдук те. Сплоченный игин диэн баҕай. Тихон, бэйэн тускунан кэпсээ. Мен мен Бэрдиэстээх орто оскуолатын аатынан Афанасий Осипов үөрэнээччитэбин. Мин Махсоҕол клубка баарбын. Военно-патриотический клуб Махсоҕол. Мин Махсоҕолго сүүрбэ үс сыллаах киирбитим. Бэйэс алтыс кылаас ыртахпа. Онно Хабаровскайга ситиһин үчүгэйдик кыттыбыппыт. Туох диэххэ Бэйэҕэр холобура тугу биэрэр дии саныыгын бу? Это опыт в будущем баар көмөлөһөҕө хайыга Өп, Владимир Васильевич, дьэ, эйиҥ кэпсиэххэ. Бу оҕолорун туһунан сиһили кэпсээ. Ити бэһис алтыс класстан киирэн бу уолаттар дьарыктаммыттар эбит. Оттон тип военно-политическай клуб Мохсоол туһунан этэр буоллахха 2014 ыллаахтан үлэлиир оскуолабыт иһигэр. 11 жыл буолбут. Аны инникитин оттон үксүн улахаттары ылан эрчийэр этим. Тоҕо Снежная Барска бile улахан старшая эрэ класстар диэх курдук этэ дии. Оттолорго улахан күрэх суох да курдук этэ. Онтон Зарниста киириэҕиттэн ити этэргэ дылы одна страна, одна игра диэн это стандарт буоллаҕа дии. Эмиэ да үчүгэй дии саныыбын. Холобур, регионнар тус-туспа эрчиллибэхэлэр биир стандарт, биир рамка иһинэн эрчиллэллэрэ үчүгэй буоллаҕа. Дьон Зарниса кыттабыт диэн буолла. Онтон сүпсүлгэн ынырык. Оннук олох атын көрүҥнэрдээх снежный бастар вообще атын үһүгүн диэн. Аны ити личное состязаниелар диэннэр уонна отрядное состязаниелар диэн. Аны отрядная чэ өйдөнөр. Ол эстафетаҕа сүүрүү-көтүү, огневой подготовка эмиэ өйдөнөр. Пожарнай подготовка өйдөнөр. Онтон ыарахан ити личнайдарга холобур буолуттар Тихон командир, Даниил политрук. Ону холобур армия, мин армия сылдьыбыт киһибин. Онно олор командир тугунахтаан иһин эмиэ ыарахан бэлэмнииргэ. Политрук тугунахтаан эмиэ ыарахан. Командиры холобур халыйар буолла дии. Халайыр буолбатах. Задача тулаҕатын эбит. Холобур, Нисакен ылан көрдөххө, бile дьиҥнээх боевой действие ханаанньата бэриллэр эбит. Уран бу отделениеннан баран иһэҕин, манан моста турар, манан өстөөх холобурча пулемета турар. Онтон ытыалаһыы буолар, манан овраг ытар, манан чөкүөл ытар, хайдах ханаҕаный диye курдук. Дьоҥҥо хайдах дьаһайаҕыный диэн. Онно даттан Тихон үчүгэйдик кытынна дии саныыбын былырыын. Аҕыс хамаандаттан төрдүс миэстэ буолбута. Онтон политругум иккис миэстэ буолан олох соһуппута. Ити политрук туһунан кэпсээтэххэ? Ити эбээһинэһигэр информационная безопасность көрөөһүн аныгы факт чекинг игин диэн терминнэр бааллар. Бу бэйэм да сүдүйдөөппө ону бэйэтэ ааҕан ити воин уолаттара кэлэн биһиэхэ көмөлөһөллөрүгэр бэйэтэ борон маннык туруорсар мин хайыахтаахпын мин хайыахтаахпын диэн кэрэ да диэн кэпсэппитэ. Оттон тиийэн Хабаровскайга барыта байыаннайдар ыыталлар эбит. Онно тиийэн уол бэйэтэ кэпсэтэн ханаларыттан хайаан ыйыталаһан олох кырдьыбыта уонна иккис миэстэни ылан олус соһуппута. Ол наһаа үөрбүппүт. Та команданан бастакы күрэхтэһиибит туох этэ история этэ. История. История дьэ киирдилэр, таҕыстылар, киллэрбэттэр биһигини эмиэ. Кэтээн олоробут долгуйа долгуйа. Онтон тахан кэллэр. Чэпчэки эбит игин дииллэр. Наһаа чэпчэкитэ уоҕаны дии саныыбын. Оттон итог таххан иһэр. Уһаппаттар кэҥэппэттэр үчүгэй батарейта олус үрдүк таһымнаах. Отору буолан баран чаас аҥарынан биир чааһынан уже Мохсоҕоло диин үһүс миэстэ диэн. Оо, онору үөрдүбүт. Хаана бу окружной этапка кэлэн бастакы көрүҥтүөр үһүс миэстэни ыллыбыт диэн. Команд көрүҥ элбэх баата. Аҕыс личнай, аҕыс отряднай күрэх этэ. Онно ханна эрэ бэйэбит сыыһабыт, олох үчүгэй бэлэмнээх этааппытыгар тиийэммит хороҕор сыыһаммыт, бытаараммыт, сиир-аҕалты туттан, мөлтөөн биэрбиппит. Уонна биир киэн туттуубут диэн огневая подготовка бастаабыппыт. Олох чэпчэкитик бастаабыппыт. Ити Уһук Илин эргиэннэри иккардыларыгар. Ага, аҕыс регион, биһиги кытта аҕыс регион. Камчатка, Сахалин, Забайкалье, Еврейская автономная область, Амурскай край, Приморье бааллар. Бурятия. Ага. Аха, ону чаһаҕаланна. Биир жеребьевканнан арый бүтэһик тиэккэтибиттэ. Ити көрүҥҥэ холуур үс көрүҥ киирэр. Маҕаһыын ыһыы хомуйуута, автомат ыһыы хомуйуута, уонна сүүрэн тиийэн биэстэ супора или стоя мишень ыталлар. Иэһи. Ону Зарница быраабылатынан элбэх ошибкалаах, мишенин сыһаттахына били уопсай бириэмэҕэр штрафной хүкүндэлэр биллэн иһэллэр. Оннук ча көрөбүн, хин туоратта сылдьан. Долгуйабын көрөбүн, мин дьонум киирээри тураллар. Атын командалар ынырык сыа аталлар. Мишене. Тобир таһайыны быһаттахпыт дьэ. Онжо дьонум киирдилэр, настройка үчүгэй. Онно киирэн бараннар дьэ көрдүм, түргэттэ скорость баар. Онно хаама үчүгэй били мишени табаллар. Түһэн эр, биатлонный мишень, түһэн эр, түһэн эр. Уже испэр хайда эрэл кыыма. Үчүгэй буолаары гынныбыт дьэ. Ол сылдьан хаартыскаҕа түһэр аатыыбын хайыыбын. Онтон инструктордар сылдьаллар, воиннар, учуоттар. А якуты, как всегда, снайперы, уже, уже победили индилер. Он истем, оу, там бүппүтэ, раза, а, победили индилер. Чуйматын бастаабыппыт ол көрүҥҥэ. То олор бары үчүгэйдик кыттыбыттара. Хас биирдии оҕо эппиэтинэстээхтик сыһыаннаспыта, чуйматын кыттыбыппыт. Отоҕолор ити ынраангы холор ити буойуннар этэллэр дии хахалар ытыылара үчүгэй диэн. Ол аты тэһиги билэр булаххатыбыт эти убайдарбыт, өбүгэлэрбит ыталлара үчүгэй этэ диэн. Вот да. Ол иһин ытыыга эмиэ бэйэҕэ түшүтү көрдөрдөххө буолбат да. От ити Мохсоҕол диэн клубка усайынан ити оскуола иһинэн төһөл бөхоҕунан дьарыктыыгыный? Оттон хабаатыыбын. Билигин олох отут отут оҕом сылдьар билигин. Орто звеноттан хаалаан үөһээҥилэргэ дылы. Онуттан үчүгэй баҕа истэҕин оҕолору оскуоланы бүтэрээһириин диэн курдук. Ол гынан бараттан оҕолор билигин баҕалара сөлбөөтө. Холобур олох чисто били мин маны кыайыахтаахпын диэбэххэ да для себя да курдук сылдьааччылар уруттаран эрэллэр. Ол да үөрдэр. Кыргыттар да бааллар, уолаттар да бааллар. Оннуттан Мохсоҕол кулуубунан биһиэлбэх акцияларга барытыгар кытта сатыыбыт. Волонтерскай этэрээттэринэн игин барытынан киэҥ хабааннаахтык. Бу быйыл кыайаҕы уон сылын көрсө эмиэ туспа бэйэ былааннаахпыт. Туйбутунан таһаама үлэлээх быый, онтон син биир каникул буолуор дылы элбэх былааннаахпыт. Барытын толоруохпутун наада төһө кыалларына. Ол быыһыгар бу Зарницабытыгар эрчиллэбит. Онно бу ый бүтэһигэр Москваҕа финалга киирбиппит. Түөрт оҕом призывники России диэн. Онно Москваҕа баран финалга кыттан кэлиэхтээхпит. Онно эмиэ бу 4-5 кэнники сылга кыттабыт. Россия чемпионнардаахпыт. Кэттэххэ. Клуб туһунан. Ити биэрибит кириитигэр көрөн аастыбыт тэһиэхэ ыытыллыбыт тэрээһинтэн быһатар диэни көрдүбүт да. Ити туһунан кэпсиириҥ буоллар. Ити хайда быһыылаахтык ааспытай? Кыттааччы көрдөххө элбэҕэ. Орто сүһүөххэ этте команда кэлбитэ. Улахаттарга 13 быһыылаата. 14 Төрт, аха. Ожа жакай туох тыҥааһыннаах киисиилэр буолбуттарыттан диэххэ үчүгэй баҕайыта. Бэйэбит даҕаны ыытааччылар быһыытынан оттон бастакы ыытыы позарницаны оттон төһө кыалларынан этаптарын интэриэһинэй үчүгэй гына ыыппыппыт. Кииссии бөҕө үс күнү быһа. Оттон Манчаары ыытыллан биһиэхэ туохпут нууччалыы эттэххэ позволяйдыыллар инфраструктурабыт хаста спортзалынан бэргэн стрелковай тирынан сылдьаммыт оҕолор да командалар кыттыыны ылбыппыт. БПЛА өттүгэр эмиэ билигин улахан хамсааһыннар бардылар. Ол өттүгэр эмиэ только симуляторга ыыппыппыт биһиги. Быйыл быйыл эмиэ заявка биэрэн олоробут орто сүһүөхтэргэ. Орто сүһүөҕү республиканы биһиги ыытабыт диэн. Оннуттан таһымнаахтык ыытыахпыт дии саныыбыт. Уотнайга. Оҕолор маны көрдөххө диэтэ, ырытахха диэ буол, кытынахха да буолуо да? Ага, хайдах этэй кэпсээ көрөн олороҥ. Үчүгэй этэ. Бэрдиэстээххэ бэйэбит сирбитигэр буолуо диэн наһаа үчүгэй этэ. Барытын билэбит Дьиэҕитигэр буолбут үчүгэй диye. Атын хамаандалар хайдахтар эбитий? Күстээх этилэр. Бу дисциплиналарга холобура эһиги ордук тугу ордороҕут үһэ билүүгүтүй? Огневая подготовка. Военная подготовка. Огневой. Огневой. Огневой диye. Хамый дьарыктанар түсүөхпүт. Дьаххап. Вот эти көрөбүт эти БПЛА-ны холобура эти хайылар олор дибат да. Итиннэ хайдай холобура. Анна сөйбүт. Онно эмиэ бастаабыппыт. Икки оҕо барда. Ол онно первые первые два места буолбут. Бэйэти шүтэ көрдөрдү. Дьэ билигин биһиги күндү көрөр өссө биир тохтолго барабыт, ол кэттэргэлиэхпит, бииргэ болуҥ, эрийэриҥ, суруйарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Зарница диэн военнай-патриотическай оонньуу тула бүгүн олох үөһүгэр бу тиэмэҕэ кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут, биэриибитин сэргээн көрүҥ, быһа бииргэ үлэлиибит, тэрийиҥ, суруйуҥ, этиилэргитин тиэрдиҥ. Дьэ доҕоттор, кэнчээри ыччаты төрөөбүт дойдуну таптыырга, өй-санаа сиэрдээх буолуу өттүнэн иитэргэ, үөрэх кыһаларыгар хайда быһыылаахтык үлэ ыытылларый, бу туһунан оттон тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар буойун, батта, Бардык билэн истэ олордохпут. Ото биһи салайааччыбыт Василий Иванович Егоров, комбат Барс-2 бу оонньууга сүрүн оруолу биэрэр. Аан бастаан биһи 15 муус устар 15 күнүттэн тэриллибиппит. Бастакы улахан мероприятиебит диэн бу как раз Горнай улууска тахсаммыт судьялаабыппыт. Онтон дылы биһини бу бастыҥнар хамнаныылара биһини ыыппаттар. Хас күрэхтэһии аайы биһи движение первых кытары тэҥҥэ күрэхтэһиини ыытабыт. 24 сылга судья курдук үлэлээбит буоллахпытына, 25 сылга биһи уже туспа команда тэрийэн кыттан эрэбит. Ону биһи наставниктарбыт бу күрэхтэһиигэ судья курдук кыттыбаттар. Биһи туохтарбыт инструкторы, методисты уже судья курдук дьүүллүүр буолаллар. Ону командабыт алта команда буолан эрэр быһалаах. Ону дьэ быйыл кыттаммыт ити киин аппарааппыт, Москватааҕы киин аппарат туспа задание биэрэн биһини обязательно кыттыаххытын наада. Бу туох судья көрө курдук буолбатах. Бэйэтинэ бэйэҕит эмиэ кыттыаххытын наада уонна результат көрдөрүөххүтүн наада диэн. Онтон биһи образовательная организация заявка биэрдэхтэринэ инструктордарбыт бараннар оҕолорбутугар мастер-класс биэрэн, образовательная программа биэрэн ити как раз күрэхтэһиигэ бэлэмнииллэр. Онтон эппитим курдук 78 сылай үс быраһыан биһи инструктордарбыт байыаннай дьоннор. Сирияҕа, Кавказка СВО-ҕа кыттыбыт инструктордар. Ол иһин оҕолорго наһаа интэриэһинэй. Бу Горнайга эмиэ биһи лааҕырга бараммыт Савин Афанасий Петрович, Үчүгэйи Семен Семенович, Островский Владимир Антонович уонна Татарников Альберт Анатольевич бараннар бэлэмнээбиттэрэ. Аччыгый группалар буолла дии. Ону көрбүппүт курдук бу холбор Георгий Георгий Иосифович бу Аммаҕа бара сылдьыбыттара. Онно эмиэ сайыҥҥы лааҕырга бараннар ити күрэхтэһиигэ сборнай бэлэмнээбиттэр уже ортоку звено дии. Ортоку звенону бэлэмнээбиттэрэ. Ону кинилэр эмиэ баран этэҥҥэ кыттаннар бэйэлэрэ результат көрдөрөн кэлбиттэрэ. Быйыл да ыҥыра ыҥыра биһигини. Ону атын оскуолалар уже билэн аҕай эрэллэр. Элбэх заявка кэлэр. Ону төһө кыаҕынан инструктордар бараннар үөрэтэн араас ньымалары көрдөрөн кинилэр били мөлтөх ситэри үөрэппэтэх билбэт. боппуруостарынан тахсаннар эрчийэллэр. Ол хайаапка диэн холобура кинилэр баһаалыста биһини кэлэн үөрэтиҥ, инструктордарга кэлэ артыннар, сырдаттыннар, хайдах буолары ыйан кэрдэн биэриҥ диэн. Оннук, аха. Ону биир инструктор бараннар, онно бэйэтэ бэйэлэрэ оборудованиеларын аҕалыннар, атын үөрэтэллэр. Кураанах тиийбэттэр. Кураанах тиийбэттэр, аха. Вот. Онтон араас саҥа ити ньымалар, технологиялар бааллар. И центр воин билигин билиҥҥи турукка холобур биир материально-техническое обеспечение биир күүстээх республика күүстээх киин буолар аха. Барыта Россиянан 21 киин бар. Ол быыһыгар бу Саха сиригэр эмиэ оннук киин арыллан билигин оҕолору үөрэтэн такайан ити сылдьабыт. Дополнительное образование программа реализуйдубут. Георгий ити бэйэн сырыыларгыттан ити холобура Таммаҕа бараһартын диэн кэпсээтилэр дии. Улуустарга тиийэн үлэлиир, холобура методист маны кырдатар үлэтин эми кырды кэпсиириҥ буоллар. Томмостотун туран мин былырыын республиканскайга судьялаабытым. Икки көрүтүн икки көрүҥҥэ буолбакка судьялаан онно кыайбыт хамаанданы средняя группалары Аммаларга оҕолору дьарыктаабытым. Бастаан энергетик лааҕырга икки сезон дьарыктаабыппыт. Онно отбор курдук аһардыыппыт. Хамаандаҕа оҕону талааһын диэн буолар. Ол 8 уол 2 кыыс. Бастакы сезоннарыгар отбор буолбута. Онно ол отбордааммыт Аммаҕа биир сезон арыйбыттара. Бээлэригэр Амма оҕолоро бээлэригэр арыйбыттара бырын билигин кинилэргэ бараммыт дьарыктаабыт. Оттон этэр буоллахха түөрт основной көрүҥнэринэн дьарыктаабыппыт. Огневой подготовка, тактическая подготовка, тактическая медицина, БПЛА. Ол быһар ус ити узкое направление киирэллэр. Инженерная подготовка, связь ити барытын киирэр. Туҥастыынан билиин эттэххинэ бу Зарницаҕа кыттар именно биир направлениеҕа биир направлениены хатыахтаах диэн буолбатах. Холобура кини БПЛА буоллаҕына иһин биир огневойугар киирэр, медицинэтигэр иһин биир киирэр үлэһин хас көрүҥү барытын барытын биир барытын хатыр буолуохтаах. Оттон билиҥҥи оҕолор олох барытын түгэн баары иҥэринэллэр, тугу эппиккин барытын толороллор. Постоянно уонна бу военно-патриотическай клубтарга сылдьар оҕолор быдан интэриэстээхтэр. Билигин холобура бэйэм хас да оскуолаҕа бараммын сетевой договорунан уруоктарбын ыытабын. АГТУ, СУФУ, 39 школа, 21 школа оннук хана оҕолор кытта кэтээн көрдөххүнэ военно-патриотическай клубка сылдьар оҕолор будан интэриэстээх буолаллар. Этэргылы бу үөрэтэр уруок хаһан буоларын күүтэллэр кэтэһэллэр игин буолубат да. Оннук оннук. Так бэйэм туох основа огневой подготовки инструкторынан онно үөрэхтэрбин биэрэбин. Бэйэм узкое направление ол. А так оттон бэйэм эрдэттэн инструкторынан үлэлээбит киһи быһыытынан ити медицинаттан саҕалаан эмиэ бардын бардын билэбин. Хөп, дьэ онуттан оскуоларга. Оттон маннык тиэтэр булаха үөрэх кыһаларгар. Быйыл уратыта диэн оскуола эрэ булбакка ортон ал үөрэхтэргэ диэн эмиэ киирдэ. Биһиги бу бастаан бастанар хамлааһыннара хака иһигэр тэриллэн бараммыт бэйэбит Зарница диэн оҥорбуппут. Бу хака иһигэр бастакы бырайыакпыт бу бастанар хамсааһыннар кинилэрэ Зарница. Ол хаҕана Россия хуҕат. Бэйэбит бу үтүө үгэстэри үтүө диэммит бу хартыынкалар көстөн олороллор. Туох кинилэрэ Нам сиригэр уотугар буолбута. Манна эмиэ туохтартан хаалаабыппыт. Орто анал үөрэхтэртэн хаалаабыппыт. Барыта 18 хамаанда кэлэн үчүгэй күрэхтэһэн Нам педколледжа бастаабыта. Онтон дьэ сыл аҥаара ааспата. Бу проект олох бүтүн Россиянан олох масштабынан эргийэн кэлэн дьэ бу проекпытын былырыын Горнай сиригэр уотугар ыыппыппыт. Оччотугар биһиги саха эрэ урутаан Урутаан биһи оттон туох диэххэ сөбүй хамсааһын кэлэрин сэрэйэн дуу хайдах дуу диэбит курдук бастыҥнар буолан хаалбыппыт. Ааккытыгар да бар. Ааккытыгар да бар. Былырыын буллаҕына икки тугунан эрэ буоллаҕына региоҥҥа возрастной категориянан күрэхтэспит буоллахпытына быйыл буллаҕына түөрт возрастной категория. Ол эбэтэр начальный класс оҕолоругар эмиэ ыытыахтаахпыт Зарничка диэн оонньууну. Уонна Орто сүһүөхтэргэ, улахан сүһүөхтэргэ уонна бу студеннарга диэн туспа түөрт оонньууну ыытыахтаахпыт уопсайынан. Биир оонньуубут оттон бу горнайдар заявкаларынан туохха горнай сиригэр-уотугар эмиэ хайыыбыт, ыытабыт диэн быһаарынан олоробут. Бу муус устар 10-12 күннэригэр Намҥа Нам педколледжын базатыгар бу студеннарга аналлаах күрэхпитин ыытыахпыт бастакынан. Онтон буллаҕына бу ортоку алын уонна үөһэ сүһүөхтэрбитигэр буллаҕына ыам ыйын бүтэһигэр бэс ыйын хаалынытыгар диэммит былааннаан олоробут. Бу экзаменнэр туох баар сүпсүргэн бүппүтүн кэннэ биһиги дьиҥинэн климатическай условиябыт билигин саас ытырга сөп түбэспэт. Онно туох диэн диэн инженерная подготовка диэн бар. Билигин тугу тактическай били туох хаһаан били траншея хаһаан, окопа блиндаж бэлэмнээн, маскировка оҥорор иһин туохтар көрүҥнэр бааллар. Ону барытын билигин кыайан муус устарга таххаҥҥын оҥорбоккун булуу. Сириҥ тоҥ Сириҥ тоҥ уонна олох атын условия буолла. Ол иһин бу ыам ыйын бүтэһигэр бэс ыйын хаҕылынтыгар диэн федеральное правлениебытын кытта кэпсэтэммит. Ари уһатан Ари уһатан хайыбыт. Оннуттан бу Василий Иванович эмиэ бу центр воин директора эмиэ олох кини наставлениета тоҕо этэргэ төһөнөн биһиги сиргэ чугастык этаптары оҥоробут, чоҕунан биһиги оҕолорбут бэлэмнээх буолар буолла дии. Тоҕо Спортзал игэр булбак. Биһиги холобура уратыбыт диэн туох атын регионнарга военный частар бааллар. Биһиэхэ военный частарбыт суохтар, ону биһи хаамай күүспүт опорабыт бу учебный центр воин эрэ буолар. Ол иһин биһи кинилэргэ наһаа эрэнэбит, күҥҥэ курдук махтанабыт. Тоҕо этэргэ биһи основной базабыт кинилэр буолаллар. Биһиэхэ оҕолорбутун бэлэмниирбитигэр судейскай да коллегия, оннуттан улахан сүбэһиттэрбит. Биһи партнердарбыт ДОСААФ диэн буолар. Аны быйыл былаан быһыытынан кинилэр полигоннары диэн булуохтаах. Оччоҕуна холобур аҕас халлааҥҥа били реальный условияҕа түбэһэн үчүгэй баайдык кыттахпытына биһи результаттарбыт өссө үрдүк буолуохтара дии саныыбыт. Аны ити мунньах боҕото буолар, барыта кыттабыт. Ити биһи алҕастарбытын, сыыһаларбытын былырыыҥҥы туох били крытый туох буоллаҕа дии. Ону ити все-таки оруолу оонньообут быһыылаах. Диэни оҕолорбут өссө да үчүгэй результаты көрдөрүөхтээтилэр. А так Саха сиригэр бу патриотическай хамсана хамсаныы диэн адьакай күүскэ турар диэн саныыбыт. Бу биһиэри бэлиэтээппит центральный регионнар эмиэ бэлиэтииллэр. Оннук. Билигин биһиги тохтолго барыппыт доҕоттор, тохтобул кэнниттэн түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэниэхпит. Кэлэр түһүмэххэ биһиги дьэ бу чопчу Зарница хамсааһыҥҥа этэрээккэ хас киһи кыттыахтааҕын онтон атыны билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриигэ бүгүн Зарница военно-патриотическай оонньуу тула кэпсэтэ олоробут. Ол курдук санатан эттэххэ, Зарница оонньууну ыытарга Саха сиригэр бу сылга олунньу үһүс күнүгэр оскуолатааҕы талыы түһүмэх ыытыллыбыта. Онтон кулун тутар бастакы күнүттэн муус устар бастакы күнүгэр диэри муниципальнай түһүмэхтэр ыытыллаллар. Муус устар бастакы күнүттэн бэс ыйыгар диэри өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэх буолуоҕа. Манна эрэгийиэннээҕи конкурска кыайбыттар федеральнай округка бэс ыйыгар уонна от ыйыгар тиийэн кыттыахтара. Онтон Арассыыйа таһымыгар Зарница диэн оонньуубут финала балаҕан ыйыгар ыытыллара күүтүллэр. Бу статистика тохтоотоххо дии, доҕоттор. Ааспыт 2024 сылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Зарница 2.0 диэн оонньууга 14 300 оскуола үөрэнээччитэ уонна устудьуон кыттыбыта биллэр. Элбэҕэ. Ди. Быйыл ити сыыппара төһө буолуой? Быһа сабаҕалаан. Билигин талыы түһүмэхпит туохха уһатыллыбыта. Бу 16 чыһылаадылы. Күн бүгүн буллаҕына уже 700 биэһинтэн тахха этэрээт баар. Уопсайа отуттан тахха тыһыынча киһи заявканы биэрэн олорор бу талыы түһүмэхтэргэ кытта. Икки төгүл элбэх киһи бу оонньуу туһунан истэн, сэргээн, туһалааҕын көрөннөр, билэннэр, оннуттан бу судаарственнай политика буоларын өйдөөннөр үрдээх элбэх киһи киэн далааһыннаахтык баранар быйыл оонньуубут. Көхтөөхтөр диэ. Көхтөөхтөр. Дьэ, Зардесы туһунан сиһилии бу түһүмэх кэпсиэххэ, көрүҥнэрин туһунан уонна эти туох диэн баар этэрээккэ 10 киһи киирэр диэн батта дии. Аны туран биир үрэх кыһытыттан хас эмэ хамаанда кыттыан сөп эбэтэр биир эрэ чөпчү диэн бу бастыҥа сүүмэрдэнэлэр кытталлар. Инне хайдаҕый? Манна буллаҕына туох 10 киһиттэн турар хамаандабыт. Онно хэтте вуз диэннээхтэр. Ол аата военно-учетный специальностьтаахтар. Хайаан даҕаны ол 10 киһиттэн икки кыыс буолуохтаах. Манна гендернэй эмиэ көрүллэр. Барыта уол буолбакка икки кыыс диэн. Манна дьэ сэттэ көрүҥнэрбиттэн кимнээҕий бу хамандыыр оҕотох, икки штурмовик, икки медик, икки оператор БПЛА, военкор, уонна буоллаҕына туох политрук диэн баар, уонна туох диэн хаалай эттис көрүҥмүт Сапер. Сапер вот аха. Ити хэттэ көрүҥҥэ барытыгар личный личный күрэхтэһиилэр диэн буоллар хэп ити хэттэ личный уонна 11 көрүҥ туох уопсай хамаанный Отрядный. Отрядный диэн аатырар. Дьэ, инньэ холо көрүҥнэргэ тохтоотоххо дии. Хайдай уонна биир үөрэх кыһатыттан хас эмэ хамаанда кыттар да биир. Ох, биир именно маннык диэн биир үөрэх кыһата биир этэрээт диэн. Ол ата оскуола иһигэр күрэхтэһэннэр бастыҥнары быһаараннар. Быһаараннар, дальше муниципальный этапка бараллар. Дьэ. Туурубиннин көрдөххө сорох туох направлениелар муниципальный этапка ытылаллар. Онтон дальше ытыллыбат булуохтарын сөп. Ону балаһыанньаны үчүгэй үөрэтиэххэ наада. Уонна команда результатыгар хайдах ордук хамыйан талан оҕолору талан кытыннарыахха сөбүн диэн эмиэ сүрүн биир туох биир задача баар. Вот, холобур, ити строевой подготовка туохха областной күрэхтэһиигэ ыытыллыбат сорох тохторго. Онно младший группа буоллаҕына областнойга барбат диэн баар дии. Билин бар. Бар да. Билин барбат. Билин барбат эмиэ. Барбат. Ону барытын внимательно үчүгдүк үөрэтиэххэ наада балаһыанньаны кыттан иннэ. Онно результаты баһаарарга эмиэ туспа ньымалардаах. Ону ити үчүгэйдик үөрэтэн, бэлэмнэнэн баран биирдэ үчүгэйдик кыттыахха наада. Ону центр воину холобур институттардар ыҥырдахха сиһилии кэпсээн, кинилэргэ ыйан-кэрдэн биэриэхтэрин сөп. Вот. Ону ити Дальневосточнайга биһи бу горный улуустар уонна Амма улуустар кыттыбыттара. Кинилэр буоллаҕына эмиэ күрэхтэһиини центр воин Хабаровска ыппыттара. Ол иһин биһи тохторбут инструктордарбыт эмиэ онно кытталлар. Онно всероссийскай күрэхтэһиигэ уже уровеньҥа тахсалларыгар эмиэ центр воин инструктордар эмиэ кытталлар. Онно буоллаҕына дьигинэн бу сөпкө сүбэтүө сылга ыйдархаммыт бу центр воин Саха сиригэр тэрийиэххэ диэн сөпкө киллэрбит, дьаһал биэрбит. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ центр воин Айсен Сергеевич кэлэ сырытта, ыалдьыттаата. Уонна биһи материально-техническэй базабытын дальше хайдах бу помещение сайдарын туһугар эмиэ бэйэтин санаатын эппитэ. Уонна сайыннарыахха наада диэн санаа хаалларда. Ону ити биһи инструктордарбыт кырдьык өссө даже штата хайдар элбэтиэххэ хайыахха наада диэн хайдар манна предложениелар бааллар. Кырдьык биһи бу Инструктор тиийбэт Да, биһи инструктордарбыт холбор уон аҕыстар. 18 инструктор билин олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ олох занятайдар. Образовательная программа биэрэллэр, ити мероприятиега бараллар, мастер-класс биэрэллэр, круглые столы, встречи и так далее. Ону барытын охваттыыр кыах Хотя быйыл биһи Таатта улууһугар, Үөһээ Бүлүүгэ бараһыттыбыт, Бүлүүгэ да реализациялаабыппыт, Горнайга да бараһаддьыбыппыт, Горнайдары кытары ыкса наһаа үлэлиибит. Өлүөхмэҕэ Татаников Альберт Анатольевич баран эмиэ кытынна, Хаҥаласка бараһаддьыбыппыт, билин Аммалар эмиэ ыҥыраһа тураллар. Бу 24 25 чыыла онно тиийиэхтээхпит. Эмиэ мастер-класс оҥорон туох үөрэтэн үөрэтэн кэлиэхтээхпит. Вот эти военно-патриотическай клубтар улуус ахсын бааллар диэн киһи этиэн сөп буоллаҕа дии. Иллэр кытта биллэ турута ыксатин аты үлэлиир буолуо. Аха, үлэлиибит. Онно кырдьык ити туох оттон дьиҥнээх патриотизм диэн бу былыр-былыргаттан саха сиригэр дьиҥинэн баар. Онно биһи энтузиастарбыт, эти урут начальная военная подготовка биэрбит бу аксакаалларбыт. баар буоланнар олох бу үчүгэй уровеньҥа турар диэн саныыбын. Уонна кинилэр билигин даҕаны бу төһө да оборудование суоҕун иһин мас аптамааттарын оҥотторон, хайаан строевой подготовканы ыытан, күрэхтии кызыннаран, оҕолор олох форма кэтэн, бэйэлэрин төрөппүттэр, төрөппүттэр таҥыннараннар, хайааннар оҕолор бу наадалаах, онтон олоҕор туһалаах буолуо, армияҕа да барарыгар туохха туһалаах буолуо диэн общество барыта маннык сүрүн роль уурар. Ана итини олох ыһыктымыахха наада, сайыннарыахха наада. Билигин өссө интэриэһинэй буолан эрэр. Бу Зарница 2.0 эрэ күрэхтэһии буолбатах. Элбэх күрэхтэһии баар, бэйэ региональнай күрэхтэһиилэр бааллар. Движение первых барытын билэллэр. Аны ити хас сыл устата барытыгар кыттан, көхтөөхтүк кыттан, сайдан иһиэххэ наада диэн. Владимир Ефимович, от ити атын политическай клубтар кытта меттен хебэс тутарың булабыт биллэн турар. Ага. Оттон мин улуспут иһигэр Руслан Антоновс тымби үчүгэй үлэлэһэбит диэбит. Сокол военно-патриотическай клуб Бу көрүҥнэр тустарынан этэр эбит буоллахха мин тугу этиэхпин баҕарам холуур региона окружной этапка бараммыт биһиги кырдьык сорох көрүҥнэргэ ыараханы көрсүбүппүт. Ол курдук ити уолаттар маарын эппиттэригэр сөбүлэһэбин. Биһи спорт зал иһигэр холобур эрчиллибит дьоннор онно тиийэн дьиҥнээх байыаннай чаас условиятыгар Хабаровскайга ойуур иһигэр буолбута. Онно холобур маннык диэн этап баар этэ. Выживание в экстремальной ситуациях диэн. Ойуур иһигэр олох күп-күөххэ киллэрэ Онно дьэ манна палаакка туруохтааххыт, онно били аварийный знак. Чэ ол иһин өйдөнөр. Онно биһиги арый бэлэмэ суох этаппытыгар туох диэн баар этэ. Маскировка. Маскировка диэн. Онно эмиэ просто аннык ойуур иһигэр туох биэрээһэллэр, зона. Егер киирэн маскировкаланың өстөөх ол диэки бар диэн. Дьэ онно этиллибит бустарынан дьэ били штурмовик ханна сытыахтааҕа, командир ханан сытыахтааҕа онно үчүгэй бэлэмҥэ туох онно үчүгэй болҕомто ууруохпут дии саныыбын. Уонна штурмовик диэн этапка эмиэ туох диэн этэ штурм в ограниченном пространстве диэн. Биһиги спорт зал иһигэр автоматынан кыҥыы сылдьыбыт уолаттар онно тиийэннэр олох онто киллэрбэтэхтэрэ биһигини. Бэйэлэрин тылларынан наоборот дьиэ иһигэр. Дьиэ иһигэр уумаҕайда ыытарга үөрэппиттэр этэ. Онно эмиэ бэлэммит уоҕата. Мээнэ кыҥаан киирбиттэр этэ. Кэннилэриттэн аан хабыллыбыт. Ол кэннэ уже өстөөх турбут. Бүттэ бу этапка хоттордубут туораан дэ. Холобур итиннэ ыарахаттан бааллар да. Биир диэн туох араастаһар эбит Тактическая подготовка буолла. В группе двойками, тройками или... Работа двойкой диэн. Элбэх кириэхтээхтэрэ. Ким прикрывайдыыр, ким хамныырын баһарыктахта. Аны наиболее эффективный тохтон способтан таһарыктахта. Биһи воин центрга махтанабыт. Ити кыайыбыт эмиэ кинилэр өҥөлөрө буолар. Олох кыра кылгас кэмҥэ кэлэннэр, үөрэтэннэр иччилигэр ситиһиини итистэхпит дии. Онно саперга, саперга эмиэ үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада, болҕомто ууруохха наада. Олор Хабаровскайга эппитим курдук условията үчүгэй эбит. Ынырык үчүгэй олох. Просто киһи астына, ханыы-ханасына. Холобур сапербун таҥнаран таһаардылар. Пакай манна олох били хагынньах форманна сылдьыбыт киһи аннара кии билбэт киһитэ. Бронига, рацията, автомата, маннык металлоискателя, антенната, таа олох били кинилэргэ көстөр боевик тахан көбүтүн курдук. Нэһиилэ биллиҥ диэбит. Аа, нэһиилэ биллим. Онно били кумахха кистээбиттэр этэ миинилэрин. Олох дьиҥнээх курдук. Спицаннан анньан хайыыр. Ол сылдьан аһа эстэр. Олох киһи соһуйа түһэр. Туох эһэллэр. Взрыв. Шумовой эффект берэллэр. Дьиҥнээх взрыв. Пух, оо, киһи өллө диэн араас эргиллэ түһэн көрүллэ. Онор үчүгэй. Онно военнай чааска буолара били оҕолорго эбии үчүгэй эмоция биэрэр. Танка турар буолар. Сарсыарда били территория киириигэ өр баҕайы дөкүмүөн көрдөрүүтэ. Онтон биир эмэ хаада кэннигитин көрүҥҥүтүй? Кэннигитин көрүппүт маннык патриот пикап маскировочнай өҥнөөх үрдүөр станковай пулеметтаах эмиэ Руся халдаах батыһан иһэр эбит. Олор ону көрөн оҕолор һуу-һаа буолаллар. Тааҥка саһан турар буолар маскировкалаах. Аны байыаннай городокка ыһырытыннарбыттара. Оттон аһааһына эбиэтэ онно буолааччы. Эмиэ халдааттар остолобуойдарыгар киирэн аһаан, халдааттар иһиттэриттэн аһаан, эмиэ атын туспа холобур тугу биэрэр ощущение. Опыт бааллыбыт. Билигин сыаһаларбытын көннөрүөхпүтүн наада. Оннуттан быйыл эмиэ расчеттанабыт. Үчүгэйдик киирсэммит барыахпыт диэн. Ол киһи дьиҥ эһиги ордук оҕолор тугу эһэҥэр диигит? Вот ити этэллэрди барыта дьиҥнээх батта. Ити таҥаска сапкыттаҕын этэллэрди. Инне хайда холобура? Лазертааккытын. Лазертаакпыт 5 чааһы буолбута. 5 чааһы быһа диye. Аха. Тохтобула хоох Онно тохтор месселер баардылар. Типа А, Б, С иҥин тохтор. Сектордар. Месселер. Ону захваттыктааххын иҥин. Дьиннээх тестер иниһилээчилэр. Онно курдук. Эн ордук тугу бэлиэтээтиҥ? Биһирээтиҥ? Лазертакада. Туох сыана ити бараһадьын Хабаровскайга? Олус астынным туох көрүҥнэригэр. Лазертаг ото миэстэлэспит көрүҥнэргэ. Атын. Туох. Лазертаг. История. История. Огневой подготовка. Туох бар өссө? Политрук. Дебет. Вот эти холобура этэбит ойга туохтаата үчүгэй диэн биһиэхэ холобура инник эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дибат да. Быйыл организатордартан диэн эттэххинэ быйыл материальная база диэн үчүгэй холобура биһиэхэ ити хайаабыт туохтар үксэ барыта кэллэ быйыл. Полигоммут сатаһар буоллаҕына быйылгы республиканскай көрүҥҥэ ити туохтарынан тэмиэн дугжу буолар. Анаатах Дальний Востокка тиийэн оҕолорбут соһуйбаттарын гына эйэхпит диэн. Тэҥ условия курдук. Тэҥ условия курдук. Буолар иһигэр бандык, биһиэхэ миандык. Андык жуол. Спортзалтан тиийбэ курдук тиэ. Это сүбэ биир эппи курдук сүбэ биир региоҥҥа центр воин бар дии. Онно барытыгар ити Зарница 2.0 бэлэмнээтинэр диэн поставка ыппыттара. Центральный аппараттан оборудование Холобур, бие лазер таакпыт иин барыта баар, ити шумовой гранаталар тойдор иин барыта билигин достаточно үрдүк уровень бэлэмниэхпит диэн саныыбыт. Уонна күрэхтэһиибит даҕаны үрдүкү үрдүк ситиһиилэри биэрэр ини диэн сабаҕалыыбыт диэххэ. Биһиэхэ эмиэ туох диэн баар, эмиэ централизованный закупканан эмиэ былырыын ыытыллыахтаах туохпут хойутаан кэлбитэ. Материально-техническая базабыт онно дьэ төрдүнчэ рация, эмиэ взрыв пакеттар, имитация, граната имитацията, дымовой шашкалар иин бөҕөтө кэлэннэр, щуптар кэлэннэр, миноискатель кэлэннэр. Быйыл кэлин өттөн үрдүк таһымнаахтык ытыхпыт диэн региональный этабы. Оннука. Вот кадетский корпус эмиэ тииһэ дьыгы буолду да? Авангард. Авангард. Авангард кадетский корпус эмиэ тэҥҥэ ыкса үлэлиибит. Элбэх мероприятие ыыппыппыт. Иккиэннэр оҕолоро отон дьиҥинэн бу анал специализированный тухтар буолла учебное заведение буолла дии. Кинилэр буоллаҕына аан бастаан биһи бу центр воин образовательная программа киллэрбиппит как раз кадетская школаҕа потому что профильная школа онно как раз ити Алексей директордара биһигини өйөөн ити биһи киирэммит үчүгэй занятие буппут оттон дьигинэн быйыл кытталлар да Быйыл кыттыахтаахтара. Кыттыахтаахтар. Былырыын кыттыбатахтара. Былырыын кыттыбатахтара. Былырыын кыттыбатахтара, быйыл кыттыахтаахтар. Туспа команда ыытыахтара. Эмиэ биир конкурент конкурент буолар. Дьокуускай куоратка үрдэ улахан конкуренция буолар быйыл. Конкуренция бары үчүгэй буллаат. Оннук. Күрэхтэһии. Күрэхтэһии. Аты күрэхтэһии. Күүһүлэр буллаат. Оннук. Чахчы уна бэлэмнээх киһи таххар буоллабыт бастыҥ. Вот, вот. Вот ити быйыл бу орто анал үөрэхтэр эмиэ киирдилэр диэн киһи бастыгытын бытты ди. Итинтэ холобура эмиэ бэйэлэригэр төһө бэлэмнээхтик кыдьаллар быһылаах? Орто анал үөрэхтэргэ ити эпипи курдук бастакы зарница ыыппыппыт. Былырыын эмиэ кинилэргэ анааммыт туспа муниципальный этап диэн оҥорбуппут. Били региоҥҥа туох кэлэрин курдук гына, биир представитель баар буоларын курдук гына. Быйыл була олох туспа анаан-минээн кинилэргэ туспа возрастной категория, туспа линия хайдыы оҥорон биэрдилэр. Осайынан бу орто анал үөрэххэ бу республикабытыгар эмиэ педагогтар, арааһынай патриотическай клубтар эмиэ үрдээн хайдан олороллор эбит. Холобура урут бэйэм халыыппынан оскуолаҕа эрэ билэр буоллахпына бу орто анал үөрэххэ үрдээн хайдан турар эбит. Ол иһин бу айар уустары колледжтарын, Дьокуускайдааҕы пед колледж, бу Нам педагогическай колледжын Бүлүүнү, ити ити колледжтары бэлиэтиэхпин баарабын үрдээх былыр-былыргаттан үчүгэй баа формалары тутан кэлэн оҕолору үчүгэйдик дьарыктаан бу армия да баралларыгар сөптөөх условия тэрийэн кэлбит туох диэх преемственность баар эбит диэн баарабын бу колледжтарга. Вот эти орто үөрэх улахан оҕолор буллаат. Оттон арааһынай уон түөттэриттэн киирэллэр дии. Колледжтарга тохсус кылаас кэнниттэн. Тохсустан эмиэ киирэллэр. Тохсустан эмиэ киирэллэр. От иһин бит туох буллаа дии. Эти холобура улахаттар эттер olan буллаха эти хүбэ биирдэригэр индиэн ылбыт илэн ди. Илер холобура хин бээлэри опыттаах кыра кыра тугар багажтаах диэн киһи этиэн хөп буллар. Оннук оттон улуус уолаттар эмиэ кэлиэхтэрин сөп быйыл. Онон быйылгы уратыта диэн бу кинилэр отбор оҥорон бараннар региоҥҥа сразу кэлэллэр. Ол эбэтэр муниципальный туох да этааба суох. Үрдэ элбэх хамаанда кэлэрэ буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Бэ биэс туотутту хамаанда буолара буолуо. Онон оттон онно арааһынай бэлэмнээх уолаттар кэлиэхтэрэ. Ким улуус ким улуус балаабатах. Онон интэриэһинэй буолуо диэн кэтэһэбит. Би буойун киин иннэ икки командалаахпыт. Воин ЯТД диэн автодорожный техникум, Воин Якутский педколледж диэн. Онон иһин результат көрдөрүү диэн аныыбыт, кэтэһэбит. Онно ти оскуола иһинэн биллэн турар бу холобура учууталтан ыытар буоллахха дии төрөппүтү кытта үлэттэн эмиэ сытанньахтык ыытылар буоллаа. Батта. Оннук баава. Аҕа сүбэтэ, төрөппүт сүбэтэ, инньэ хандаай холобура. Төрөппүттэр бер түгэнинэн туһанан туллухан махтал тиэрдиэм этэ. Бу Зарниса баран кэлэрбитэ тоол иннинэ даҕаны көмөлөрө олус улахан. Аны биһиэнэ барыта түргэн баатык, элескэ баатык быһаарыллар. Асан түйүн барабыт ааҕары биэрсэн аада буолла маннык пиччэ олох барахсы түргэн баатык бартын быһаараллар төрөппүттэрбит наһаа маладьыастар. Онно былырыын Зарниса барарбытыгар эмиэ элбэх да документы толорбуппут ээ. Түүннэри күннэри Павеллаах эмиэ кыттыспыттара махталбытын тиэрдэбит. Ия Владимировна махталбытын тиэрдэбит. Движение первых алаяччыбытыгар ойуннарга улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна ити түмүккэ туох тинэттибит ити кулун тутар бастыы күнүттэн ити этаптары быһаардым дибат сүйүөхтэрин. Ити туһунан этэр буоллахха билин хайда быһылаахтык бара турар тэрээһиннэр. Билин оттон бу кулун тутар уналтатыгар били туохпут бүтэр отборочный этапы бүтэр. Ол кэнниттэн дьэ муниципальныйдар киирэллэр. Дьэ киирсиилэрбит дьэ тыҥааһыннаахтарбыт оскуолалар иккирдилэрэ дьаһаланаллар. Ол Дьокуускайга буолар барда. Ох, ол муниципальный ол туохтар этаптар район бээлэригэр буолар. Холобура, Жатай бээтин кытта киирсэр, бу Дьокуускай бээлэрин истэригэр киирсэллэр, Горнайда бээлэрин истэригэр киирсэллэр. Бу возрастарынан холобура, начальный класстар, орто сүһүөхтэр, улахан сүһүөхтэр диэннэр. Оннук киирсиэхтээхтэр, оннуттан Муниципальный кэнниттэн? Муниципальный кэнниттэн дьэ бу региоммут хааланар. Онно ити эттим диэн бастакы региону тоҕо хаалыы ити былахана быһа киирэннэр бу орто анал үөрэхтэр киирсиэхтэрэ муус устар 10-12 күннэригэр. Онтон дьэ сыыйа-баайа бу ыам ыйыттан бу бэс ыйыгар дылы бу алын сүһүөхтэн хаалаан улахан сүһүөх оскуола оҕолорбутугар республика этаптарын ытыахтаахпыт. Быйыл оттон кыайырдыы эми турнар буоллахпыт вот да бастыҥ команда бэлэмнээн таһаара итиннэ холобура этэр буоллах Бу кырдьык бары өттүттэн өйөбүл баар. Биһи тэҥҥэ күүскэ Бу оскуолалар буоллулар, төрөппүттэр буоллунар, бары патриотическай организациялар, Биһи даҕаны центрдар бу бастыҥнар хамнаныылара бары оҕолорбутугар ситиһиини эрэ баҕарабыт. Онно бары өттүттэн бу судьялааһын да буоллун, оҕону бэлэмнээһин да буоллун, күүспүтүн барытын биэрэр буоллахпыт дии. Этэҥҥэ баран уже Дальний Востокка эрэ буолбакка, Россияҕа даҕаны тиийиэххэ наада дигинэн. Оннук сыал-сорук баар, онну толоруохха наада. Ол туһугар үлэлиэххэ наада. Россияҕа тиийэргэ то таһыччы улахан наада була. Оннук. Отой Аа, те уһук илини ааһан. Онно тиийэр сыал сорук турар буолуохтааҕыттан. Хас биирдии возрастной категорияҕа ол аҕыс хамаандаттан округтан икки представитель кэлиэхтээх. Ол эбэтэр бастакы эбэтэр иккис миэстэни хамаанданан ылбыт хамаанда ол туохха барар федеральный финалга барар. Былырыын Волгоград куоракка буолбута бу сентябрь ыйга. Оннуттан сентябрь билэҕит Центральная Россия хаамай Үөрэх саҕаланар кэмэ. Ох, туох билиэм. Погодные условиятын хаамай хөп түбэһэр. Итии да уотах, тымныы да уотах. Оннуттан ол туох онно дьэ арааһынай байынай техника игин онно били оҕолор бээлэрэ ыытан да көрөн, олоссон да көрөн. Хайа эргийэн үчүгэй көрдөрүүлээх буолааҕый? Оттон Ылан эттэххэ, һин биир көрүү өрүтэ дьаргып буолуо дии. Возрастной ай арааһынай. Онно холобура Чопчу бу диэн киһи эппэт. Чопчу бу диэн киһи эппэт. Онно ханнык эрэ Пенза бастыыр, ханнык эрэ Саратов бастыыр, ханнык эрэ возрастной. Отаа хаһырыгар холобура хайа улуус үчүгэй көрдөрүүлээх буолаай бу? Старшай группаҕа центральный устууппа Амма, Чурапчы, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас ити уопсайынан горнайдар Ылы-былыгаттан. Ылы-былыгаттан илэр постоянно киирсэр хамаандалар эти. Интерестээхтэр дии. Араас күрэхтэргэ барыта кытталлар, тэрийэллэр. Бу соторутааҕыта Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ күрэхтии буолбута. Тарабукин били буойуммут СВО буойунун аатыгар. Онно Василий Иванович бараадьыбыта, олох халлан кэлбитэ. Үчүгэйдик билэмнэммиттэр эбит. Дьэ билин бу туохха эмиэ Зарница Дванова кэллэхтэринэ эмиэ туох бой көрдөрүллэрэ буолуо. Аны биһигини эмиэ ыҥыраллар. Отур барыахтаахпыт, эмиэ бэйэбит тохпутун программаларбытын киллэриэхтээхпит кини. Түгэни туһанан туора тиэххитин баарарга буолуо улуустарга ыҥырыы курдук тиэх холобура. Баҕар бэһиэхэ хайдах таххалларын эмиэ этэн сүбэлээн. Мин уопсайынан төрөппүттэргэ төрөппүттэргэ диэн этиэхпин баарым. Хайааман обычно билигин бу туохпутугар дойдубутугар туох буолар бэккэ диэн бэрэллэр ол иһин төрөппүттэр сэрэхэчийэллэр оҕолорго. Биһи оҕолору сэриигэ бэлэмнээбиппит, оҕолору бэйэлэригэр сайдыларын туһугар холобура биир кэскиллэргэр хааларын иэхтээх бар. Биһиэхэ даҕаны биһи убайдарбыт хааларбыттара, ол иһин биһи эмиэ инники кэскиллэрбитигэр бэлэмэ суох буолбаттарын гына ийэм. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин оҕолоругар дальше тириэрдэн иһэллэрин гына ийэм. Ол иһин төрөппүттэр куттанаман, обычно инник хайыылар, куттаналлар төрөппүт. Икки өрүттээх үрдүк буолан Это самый сөпкө этэр. Георгий Иосифович олбор ити биһи образовательная программаларбыт именно образовательная программа буоллаҕа дии. Онно федеральный государственный стандарт тугун толорор, заданиетын толорор. Онно оҕолор син биир иннэ буойун баар буоллун дуу, суох буоллун дуу, син биир военнай дьыалаҕа сыстыахтара. Ол компьютерга да ытылаһыахтара, хайыахтара. Ону үчүгэй инструктор баар буоллаҕына, кинилэр эбии ну, элбэх үчүгэй билиини ылыахтара буоллаҕа дии. Уонна сөпкө тайынан хайдыахтара. Уонна мин төрөппүттэртэн ураты байыаннай дьайыылар бэтэрээннэригэр махтаныахпын баҕарабын. Биһиэхэ олус диэн көмөлөһөллөр. Бу кэлиигэ барыыга хаһан да, хаһан да туора турбаттар. Хөп доҕоттор, биһиэхэ манна бу оҕолорбут эдьиийдэри, бырааттары көрбүттэр, уруктары ыыппыттар, онно турбулуттар истэлбитохторун ааҕыам. Ол үтүө долгуҥҥа биэрэбитин түмүктүөххэ. Горный уолугар Тихаҥҥа улахан эҕэрдэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, куруутун кыайыылаах буол эдьиийиҥ Лүлэ диэбит. Өп. Тихан маладьыас, эйигин көрөн үөрдүбүт, ситиһиилэри баҕарабыт, балтыҥ Айаана эйигин көрө олорор. Данилга эҕэрдэ маладьыас, өссө да үрдүк ситиһиилэри, Бэрдьигэстээх Осипов аатынан скуола маладьыастар үлэ бөҕөнү ыыталлар эбит диэбиттэр. Данилга эҕэрдэ өссө үрдүк ситиһиилэри диэбиттэр уонна Тихан маладьыас, быраатыҥ Ньургун Боотур суруйабын диэбит. Дьэ, үчүгэй ааттаах быраатаабик. Ньургун Боотур Яковлев диэн да? Дьэ, махтанабыт бүгүн кэлэн кыттыгын ылбыккытыгар, ыытыллар үлэ туһунан кэпсээбиккитигэр, оннуттан бу чахчы өрөспүүбүлүкэбит чиэһин Уһук Илиҥҥэ тиийэн бастыҥ хамаанда көмүскээтин, бары бэлэмнээхтик кыттыыны ылыннар. Оннук. Көрсүөххэ диэри доҕоттор, аныгыс биэриигэ көрсүөхпүт.